Andrea, che vuò fa? È cosa 'e niente. Pure chesta è cosa 'e niente, eh? Eh, è sempre cosa 'e niente. Tutte le situazioni così le abbiamo risolte, è cosa 'e niente, è cosa 'e niente. Non teniamo che mangiare, è cosa 'e niente. Ci manca il necessario. Cosa 'e niente. 'O padrone more, io perdo il posto. Vabbò, Andrea, è cosa 'e niente, è cosa 'e niente. Ci negano il diritto della vita. È cosa 'e niente. Ci tolgono l'aria. Vabbò, e che può fare? È cosa 'e niente. Sempe cosa 'e niente. Quanto si' bello. Quant'eri bello. E guarda a me, guarda che so' diventato. A furia 'e dicere cose 'e niente siamo diventate ddoje cose 'e niente, io e te. Chi rubba lavoro è come se rubasse danaro. Ma se onestamente non si può vivere. Jammo, di'. È cosa 'e niente, io sto aspettanno, di'. E vabbuò, Andrea, è cosa 'e niente, di'. Andrea, Andrea, lasciami sta. Ma che ne vulite 'a me? Che ne vulite 'a me? E non piangere. E mo piangi. È cosa 'e niente. E si io esco e accido a quaccheduno, è cosa 'e niente. E se io impazzisco, mi portano 'o manicomio e la gente ti domanda, eh, ma scusate, ma vostro marito, ma perché è impazzito? Tu devi rispondere così, per, per niente. È cosa 'e niente. È niente. Addò vai? Faccio quattro passi, piglio nu poco d'aria. Eh. E poi di che ti preoccupi? Qualunque cosa succede è cosa 'e niente.